Kandida tahupara suku ya pvodjana, hale mwaenda mwadjenyesa amba musiamini amba wami ntsoshinda nidje nimleni harumwa lisiwa la Ndzuwani. Tsimvoshelani marahaba zinamna zontsi pia. Na hwenyesa amba zintrongo hale zidjipvenuwao, nisiamini amba tsa mengoni mwa wana waili ralazimwani ridje rishindane harumwa zibwana zake. Mana harumwa mabavu pia, alhamdulillahi, zivotewa, zinatija hale zidjao, zisiniruhusu nimferesheni na umwambiana amba nashitiye zinkabwa mbondzi, mana trongo rahaka zakoma. Oho, de hama kalima yo de ntsomwambiani watukufu amba malgré zitaabu mbali na mbali iliyo amba de razienshi suku ya pvodjana husuyana na zi ihawa uyo uyo ya vua na maingu na udziro. Hawa uyo uyo ya namna zintrongo zaka za organisewa ne CENI yatru hunu, zitaabu iliyo amba de zarenshi. Be, nisiamini amba wo washinda wadjitamka, wanibatwama amba tsa mengoni mwa wana walazimwani wende harumwa libakia la pvili. Wapvo watukufu, nisishemelezi za usalama harumwa shisiwa shini. Nisira amba rike wa makinifu, neridje ruvulishie amadhwamana iliyo amba ndo watsotowa zinatija. Be nisiamini amba lazimwani ringie harumwa deuxième tour, ahudja ridje rishindane na kakula iliyo amba de atsowaswili. Wami zinatija nazi nangaliyao, tsangalia de zangu. Wapvo tsiamini amba par rapport ya hale zidjao, tsa mengoni mwa wana watukufu waili ralazima ridje harumwa deuxième tour, wao nisikalme na utuliza wawo iliyo amba de wanipvendzao, wawo iliyo amba de wadjitolea hasibabu de wami, amba itwama namke nayo, jitihadi namke nayo, ili ridje rikabili deuxième tour. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udzima wo muhimu, ongeza intsi. Naam, watukufu wa Comores Magazine, Comores News. Rezirenge ha ujumla, candidat, mengoni mwa macandidat, bwana Azali Assoumani, aende na hutartibisha zinatija iliyo amba de zitsanganyisa za mwaswili zinde zalawa harumwa makesi, zo zashinda zahasibulwa. Mana ihawara yenshi pvodjana, waziliyo amba zisija de lini, siku ntsano, ritsojua zinatija, hulaana na sharia, na CENI, namna iliyo amba de waka waidjipanga. Mkia o iliyo amba kamwapara mwadunge video mwandoni, namna eledza vavo, amba zinatija iliyo amba de alo nazo, zimhononi, nazo zimdjiliyao, waya asitunda de zahe. Haufanya tafauti na wananya wabaki, wavo waya harumwa waili wa mwando, iliyo amba watsoenda, wando wagongwa na harumwa i deuxième tour. Wavo harumwa imbawa ya gouvernorat hunu Ndzuani, ri na mwananya Tswani, aenda una uruhakikishia amba igwa ndzima iyo kevo deuxième tour, vavo de ile rongolwa amba combat décisif, mana untsa tsungi vavo mraha kautsoka mwangu, hai hawa namna iliyo amba de djiprésenter wo hata upara zilera zini, dakika 5 iliyo amba de raka ravolwazo, rirumiane na segondi, tsomwambiana tu amba Mungu amtukuza na muhafadhini. Ashemeledza kwa kune amani, amani, amani. Isiku ya pvodjana waye mengoni mwa macandidat wa haraya ungi harumwa ipiège ya hukama wantru wapasue makesi, mana arisijua amba boli tereka na maji, vavo mburu yo flotter ha nguvu, au yo endra mbio ya heremwa kaende. Mabia orge yaka yanzimiwa, na zivari kazaka ndjema, mana pvo mabiro, ma wantru wasukumulwa wasindihwa, wa hulaana na ziro ai za maraya wa mbali na mbali. Bi idhnillahi alkarim, ravani, rigodje i deuxième tour. Morde halo mwananya Azali dzavani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi. Hombo de walo tuka Zongle.